Gora. The camera. Photo? This is GoPro. You can take videos and you can take pictures. Sveti Štefan, Črna Gora. Jug Hrvaška. Glorious. Ura je 6 zjutraj. Sva na čarobnem placu v Pločicah, na poti proti Dubrovniku, še 800 km do Postojne, Slovenije, Celja, whatever. Jaz hočem iti na banano split. Res bi šla. O, gremo. Returning back to Slovenija.